kav tsij tham tuaj kuv koj muab tso YouTube ntag. Tso YouTube rau kwv tij neej tsa hnov sawv daws. Tham tuaj lauj. Ntawm no kuv yog uas Txooj Kuam nyob ua Muaj tus tub ntxawg Paj Lab na, tus tua Txawj Toog, tab sis kuv hais rau nej yim txiv kwv tij neej tsa hais tias kuv xav tham ob peb lo lus tuaj rau nej hais txog ntawm kuv xwb, kuv tsis tham cev leej twg. Hais txog kev ntawm kuv lub neej los nyob nrog ua Nais Pov Los nyob Looj Ceeb los peb yog ib co qub tub rog. Xyoo 1965 peb tau kawm ib cim yus Moos Cab ces peb kawm taug luag kim pob tsuas, kawm khiav kawm tua qhov taub, khawb qhov taub tua phom quas ncaj, xeem kuj tau thib ib na taug luag. Ces lam caj peb kawm tiav lawm peb lub, peb kawm 65 no ces 66 lub 12 hli peb kawm tiav ces peb caij nyob hoom Looj Ceeb peb mus ntaus Nas Qhas. Ces peb mus txog Thab Las Taib, Nas Qhas no mas nyob ntawm Thab Las Taib no mas nyob nram Pab Xas As na, ces cov Kam Las Nyab Laj tuaj no tuaj mus tua pem ces peb ya nyob hoom tsaws rau Pham Pus ces pom huab peb tsaws thawj flaij tsaws tau flaij tom qab no npe mus tsaws rau Thab Las Taib no tua peb poob lub nyuj tshuaj ntsuab, tua 11 leej. Thaum lub nyuj hoom poob lawm ces lub nyuj hoom npog qhov rooj lawm tawm tsis tau, tua 11 leej. Ces lam caj lawm thaum no mas Nais Pov tau xa hab Pov xwb los 1967 lawm mas Nais Pov tsis tau Nais Pov na, hnub qub tsib xwb yawg hlob Pov mas na, ces lawv tseem rau, yawg tseem rau tua sab tes los ces tuaj no yawg tseem nqa tes ces peb mus ntaus Nas Qhas ces kuv txiv Txooj Kuam mas thaum no twb tsis tau nom dab tsi na, hnub qub ib xwb na ces phub npog qav koos qhov tsib ne ces thiaj tau hnub qub ob, ces Nais Pov hnub qub tsib xwb peb mus ntaus ces ob leeg mus ces peb ua ntej ces kuv hais tias nej yog nom nej ua ntej, yog tua nej ua cas ces kuv ua ntej no ces kuv thiaj ua ntej mus. Pais ces peb pais txog pem Nas Qhas no thab niam muaj pom tib tug maum dais, peb mus nyob Nas Qhas tau 1967 lub 8 hli ntuj no ces Nyab Laj tuaj ntaus Nas Qhas ces Nyab Laj ntaus thaum uas pom kev dawb lias ces Nyab Laj yws lub khaib Nas Qhas lawm, tos nco xwb ces tau kiag txij ntawm rab 106 rau pem ces Nyab Laj tuaj tua kiag ntawm wb ces kuv txiv Kim wb ob leeg tua cov Nyab Laj tua 30 leej ces npaj Meskas pheej yuav tua Nyab Laj no ces nqa rab niag npe qe pheej yuav mus tua no ces mus xauj xauj Nyab Laj lawm phom tua tus Meskas thiab tus Meskas no mas yog nyob hauv Nas Qhas hu nyob hoom Pov Npoos pab peb os. Ces tua ib tug Meskas lam caj tag no ces peb pauv rov los rau Looj Ceeb ces thaum no kuv tsis muaj xab ces kuv thiaj nyaij mus nyob rau koo Phas Thib Ib, koo Nas Vam Xeeb lawm ces thaum no koo Nas Vam Xeeb kuv tau tov xam xwb os. Ces peb mus nyob Nas Qhas kuv nyob tom Tsa Dws thiab Khaib Xab As ntawd los rau Phu Xa Xum ntawd los mus rau sab ntawd ces peb nyob nyob ces peb mus ntaus Pham Thiv. Ces 68 lawm peb ntaus Pham Thiv na, ntaus Pham Thiv ces peb ntaus tau Pham Thiv ces peb ntaus los qab Pham Thiv qab Huaj Mam lub roob ntawd mus pam tsuj rau lub mas kaum poos tab sis tsis taws taws ces kuv tuag los peb mus nyob lub khaib no ces nyob lub nce khaib ces Neeb zov nyas. Ces tib phom Nyab Laj tuag ces Neeb txawm cia li khiav lawm tsis pov lub teb ces Nyab Laj ywv kiag peb lub khaib ces nplaum ncho plaws ntau plaws ntuj ces tawm tsis tau li na, lawv khiav tag no ib koom lub ces kuv tawm tsis tau. Kuv xav tias ntshe kuv tuag xwb tab sis kuv tshuav ob lub tej, Nyab Laj xav peb khiav tag lawm. Kuv pov ib lub tej rau Nyab Laj ces Nyab Laj tuag tsib leeg, pov lub tom qab tuag 10 leej, tuag 15 leej. Tag nrho ces Nyab Laj tuag tas thiab os mas ces kuv tawm los, kuv muab rab npas rau kas tua ib teg rau Nyab Laj swb ces kuv mam hu lawv khiav nram hav tauj kis kuag rov los nrog kuv cem lawv tias nej twb khiav tas li lawm, pab kuv. Yog nej tsis los kuv tsis tshuav lub tej ces kuv kuj tuag saum no ces peb tua nrau ntawd ces peb mus tua ntawm Huaib Mam os. Nqis rau tshav nyob Huaib Mam peb mus tua Pham Thiv na, peb mus hauv tshav nyob Huaib Mam ces peb mus txog ntawd Huaib Mam muaj ib lub roob nyob pem qaum Huaib Mam, lub tshav nyob Huaib Mam no mas saj ces yav pem ces nce toj lam no txog pem mam rov qab saj. Ces peb mus tua tau Huaib Mam lub roob ntawm qaum Huaib Mam lawm peb mus nyob ntawd ces thaum peb muaj ib leeg 20 tawm xyoo lawm, peb pom ob niag hluas nkauj Hmoob Txaij los nyob nram tshav nyob ces peb yuav mus tham no ces lawv hais tias kom kuv txhob pais kom kuv zov. Twj ywm ces lawv mus tham kuv tias nej yuav mus ces nej mus nej, ces kuv tib leeg zov xwb ntag na, nej yeej meem mus. Ces lawv mus tham hluas nkauj nrad no ces tsis paub dab tsi xyov lawv mus ua lawv li cas ces lawv mus tag nrho cov tub hluas no muaj 40 tawm leej os, kuv tib leeg nyob pem khaib xwb. Lawv mus zov ces tham hluas nkauj ces tham tham ces nyob hoom ya tim qab ntug ntawg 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 tuaj tsaws kiag ces lawv ya ntxiag mus zov teb li lub npoos lawv tua kiag 40 leej. Nais Koos Laib txawj ntshai txog tuag tib si thiab pab no ces tsis muaj Nais Koos Laib ces lawv mam xa Nkauj Lwm Faj tuaj Nais Koos Laib rau peb Koos Laib ib lawm. Ces peb ho nyob ntawd ces peb ho nyob ntawd ces peb mus ntaus Pham Thiv, peb mus txog pem qab Pham Thiv ces peb mus nce tsis tau Pham Thiv lauj, mus txog saum Pham Thiv ces peb xuas hmo ntuj mus txog saud ces ob niag Nyab Laj nyob saud xwb tsis muaj Nyab Laj. Neeb tias kuv muab tua, kuv tus tsis tau no, saib saib lawv puas tuaj pab, ntsia nram qab ntawd nyob deb deb puag nram ub lawv tsis kam tuaj, kuv tias Neeb neb txhob tua. Nyab Laj mas qhia koj, Nyab Laj nkaum tom hav zoov tsis nyob saum khaib, ob niag nyob xwb, yog koj mus tua saum khaib ces cov tom hav zoov qhwv los tua ces yus tuag li na, qhia koj na, Nyab Laj lub tswv yim os. Ces Nyab Laj ua li ntawd ces wb chim kiag xwb, Nyab Laj pom Nyab Laj npoo rau caum wb yuav los tua ces peb chim nram hav ces peb mus nyob tim ib lub khaib qab Vam Thiv. Rau tus Nyab Laj tuaj nce nruab hnub nws ua heev tsis heev peb pom kev tuaj nce ces a kas nrov rhev ho, nim no nplaum lub tej tawg npis npoog ntawd peb tej ob ceg xwb tab sis ob rau niag xwb na, lub tua ua ua luj, ob niag ntawd. Ces peb khiav mus rau tom faib kab duj ces peb mus nyob tod ces peb tsis yeej lauj, ces thaum no peb yuav swb sab Vam Thiv ntawd na, ces peb yuav swb ces peb cia li rov qab los rau swb sab Vam Thiv na, peb muab nyoob hoom txaij thauj cov neeg ua pab nyuj huab kab duj thiab pab heem xa thiab pw ces lauj, ces peb thiaj thauj los rau xam xeem xam luam tas li, peb thiaj mus kawm Thaib teb lawm os. Peb mus kawm Thaib teb 1970 peb mus kawm Thaib teb ces peb rov qab los sib ntaus sib tua ces thoob plaws rau Phu Pham Xais rau Thaj Hawm rau Thaj Phu Xa Vam Npua Nploos tej roob tod ces peb mus txhua li lawm, yog qhov twg Nyab Laj nyob kuv yeej paub tas li os, tus twg tua pes tsawg tus neeg, tham tom ntej tom qab lawm peb ho mus ntaus rau Moos Txhuab. Ces Nyab Laj hlawv cuj luaj rau ko na, Xeeb hauv siab ces nyob koom xeem Hoob Qhab ces nim no koj rov qab los ces rau qhov rooj khaum Xeeb tua ib tug nyuj ua ib lub npus khi kuv tes. Ces thaum ntawd lawv ib nyuag saib tau kuv rau qhov tias zoo li kuv pheej nrov zus nrov zus ces ywg lub khaib twg los pheej tau, ywg lub khaib twg pheej tau ces txij thaum ntawd los lawv thiaj muab kuv hu Fab Ej Npaj Lab no na, qhov teeb meem no yog li ntawd. Ces lam ncaj peb los mus tua Phu Pham Xais no muaj ib hnub mas peb tua coob na, muaj ib hnub peb nyob saum Phu Pham Xais nyob niag ko Tooj Vam Lauj thiab Ham Ntaj tuaj caij nyiaj ces nram Roob Thu ces nkawd tsis rov qab mus tsev na, ces hmo no Nyab Laj tuaj nce ces ob niag ntawd tuag, lawv pheej nkaum peb mus muab ces peb mus ob hnub, peb saum Phu Pham Xais mas nqis rau nrad los nej roob nyob nram Thab Pas Nplej ntawd na, ces pheej mus pheej mus ces Nyab Laj pom Nyab Laj khawb qhov taub ncig ob sab ntug kev ces peb mus ti nrad Nyab Laj pib tua ces ti nraub qaum los tua, ti caj tw los tua ces peb tua 200 leej nkawd na, ces peb rov qab los saum Phu Pham Xais ces peb los nyob saud ces hu T-28 tuaj tso npoo ces rau lub T-28 tuaj tso npoo ncig Phu Pham Xais nyob coob rau no, ces cov me nyuam thab peb mus pw tej niag sawv tej niag pawg saum qhov taub, npuaj tej luag tias tua tsis tuag ces kuv tias nej ua li no mas tsis tau na, nyob tau pom loj tuaj. Tim no kuv mus cem lawv ces tha thi ntawd ces ib lub 120 tib teg plawv peb tua kiag 17 leej, nais koom pha Mas Yaj tua thiab tus Feb hu Nyooj tua kiag na. Ces peb cov thab tua tas ces kuv nrog Npis Tsheej hais tias nyob los thab tua tas ces peb khiav, nyab tuaj tsis muaj neeg tua ces peb cia li tawm Phu Pham Xais, peb los rau nram tau nej roob zoo no los rau nram no roob qaub no peb los nyob nram no ces peb cia li nyob nrad ces peb cia li rov qab los rau mus tom Npab Nas, peb los rau Npab Nas peb los nyob Npab Nas ces nim no nyob nyob tom Npab Nas ces nim no kuv pheej tua rab ntawd 75 rau cov Nyab Laj tim khaib tua tua ces peb ntawd tas ces peb rov qab mus kawm Thaib teb. Kuv kawm ob xub Thaib teb os, 70 kuv kawm ib xub, 72 kawm ib xub na. Ces tab kuv kawm tiav os, hais txog kev tua Nyab Laj xwb ces phom Amelikas kuv paub tas na, phom Amelikas ces 57, 60, karabin thiab FM thiab nim no 8 teg thiab 15 teg, thiab nim no 106 thiab 81 thiab 60, phom Amelikas tas li ntawd xwb na. Phom Nyab Laj ces muaj 120, 130, P40, 60, AK thiab nplaum li ntawd xwb na. Ces peb sib tua sib tua los peb los nyob Npus Loos ces los tua tom Npus Loos ces ntes tau ob tug Nyab Laj, Nyab Laj rab AK mas Nyab Laj muab kwv mas Nyab Laj muab khiab nruab tsom ces Nyab Laj tua yus no mas Nyab Laj vias los Nyab Laj mam tua, ho karabin mas koj tuav lawm tes ces nws tseem vias phom xwb ces koj txhob tua, tua tsis yeej wb ces wb muab ntes lawm ob niam tom Phuv Noom. Phuv Noom mas nyob saum no ntsia kiag npab npas mas nim no nyob tawv kiag no ntsia zoo roob liab ploog no tab sis peb sib tua ntawd tham mas hais rau koj nej sawv daws tias tau dhau lawm kuv los tab tom tuaj rau tom teb ces tham ua dog dig xwb ces hais rau nej na, ua neeg nyob lub ntiaj teb no mas hais rau nej kwv tij neej tsa sawv daws hais tias nyias muaj nyias ib lub siab. Ua tsov ua rog ua dab tsi los nyias muaj nyias ib qho, nyias xav lawm nyias ib yam, tab sis hais rau nej cov sib tawm tsam sib cav sib ceg YouTube na, kuv hais rau nej na, hais kiag kuv nais Vam Xeeb hais rau kuv hais tias yog kuv ua li koj hais ces koj yuav tsum tau mus ua, lawv mus ua ces lawv ua lwm yam lawm, koj mus thuam lawv ces cas koj ntse koj ho tsis mus ua. Qhov no mas yog ib qho teeb meem na, yus ua neej nyob yus xav tias ua li yus hais thiaj yog tab sis mas yus twb tsis mus ua ne yus pheej thuam luag xwb ces qhov no yog qhov uas yus ruam tshaj luag lawm thiab ua tswv tog twg yus tsis paub no na. Hais txog kev sib ntaus sib tua kuv yuav tham ntau yam ces ntshe yuav ntev ces Kuv tsuas tham me me rau koj hais tias peb los tua tom Moos Xuam ces Lis thiaj tuag no ne. Peb tua lub khaib Moos Xuam kiag ne ces Lis nyooj ya tuaj xyuas xwb ces tua lawm. Lis tua mas Lis tua li no, nws tsis pov npoo li sawv daws no, nws tuaj yuj ib lwm xyuas xwb ces ib chim tsaus ntuj ces nws ntim ib sab tes no, nws yim peb lub npoo rau lub npoo ces ya qis qis tuaj ces nws ua tub sab tua tom qab nce chaw pw xwb ces Nyab Laj tawm los mov noj Nyab Laj ceev faj ces qhov Nyab Laj tua heev yog qhov ntawd na. Ho Nyab Laj mas thaum lub nyoob hoom uas yuj Nyab Laj tsis txais na, Nyab Laj tos thaum lub nyoob hoom uas ntxaub kiag quaj ib zag ib zag lub npoo tes 28 yuav plam Nyab Laj los muab rab kaum ob cub xya ntsuj nyob ncaj lub mas pij tua tib zag xwb tes 28 poob kiag na. Qhia nej mas ua neej nyob mas yog yus tsis tau ua dua li Meskas hais, koj ua dua los koj hnov dua xwb ces tsis yog koj tsum tau ua dua koj thiaj paub. Es yog koj tsis tau ua koj hnov los tham xwb ces txhob ntseeg na, rau qhov tias yus tsis tau nrog los ua txawv qhov yus tham na mas. Sawv daws kuv tsuas hais no qhia rau sawv daws xwb, kuv tseem tshuav ntau yam yuav tham tab sis kuv tuaj tom teb ces kuv tsuas tham me me no lwm lub sij hawm kuv mam tham ntxiv rau nej kwv tij neej tsa Fab Kis teb, Amelikas teb, Nplog teb, Thaib teb, nej sawv daws mloog na, nej yeej paub kuv. Kuv yog ko na Tooj Kuam Vuj nyob Mus Moj tus tub Ntxawm Npaj Lab, tus tuaj yog Txawj Toog ces nej yeej paub lawm, poob thoob ntiaj teb kuv lub npe yeej nrov ib yam li Lab Vaj Pov lub, ces nej yeej paub zoo lawm, tsis tas yuav tham ces kuv tsuas tham me me li no rau nej xwb. Es nej sawv daws txhob sib ceg lawm, sawv daws ib leeg yuav tsum saib taus ib leeg, hnav thwm ib leeg. Ces sib tawm tsam tias cas nws tsis ua li no, nws tsis ua li no. Kuv hais rau nej na, yog yus yuav kom ua li yus lub siab xav, ua li yus hais, yus yuav tsum tau pais ua, luag mus ua ces luag ua lwm yam lawm, ces koj mus hais ntau ces luag tua koj pov tseg xwb na, kev ua nom tswv mas zoo li ntawd. Sawv daws yuav tsum xav hais tias yus no nyuam qhuav yug ua tom qab no yus muaj 40 50 xyoo tsis paub dab tsi na, lub qhov taub twb tsis txawj khawb, rab phom twb tsis txawj txhuam, tua neeg twb tsis txawj tua, ntaus neeg twb tsis txawj ua, lub khaib tsis txawj ua na. Khaib Npua Mloom no tos Nyab Laj ntua tsis tau, Nyab Laj nce Npua Mloom tsis tau, Txawj Pov Muas no nyob Npua Mloom no, xais lub tshav nyuj li mas xais 30 no na Npua Mloom na ces Nav Qha yog 36, Moos Mauj yog Palisaid no na, lub tshav nyuj tus naj npawb mas yog li ntawd Amelikas mas lawv mloog mloog lus ua tshuav koj sau tus naj npawb lub tshav nyuj ces tus nav npiv lawv tsis nrog koj tham li ya xwb na. Amelikas zoo ntawd ces qhia rau nej paub hais tias Nyab Laj cov phom Nyab Laj tua mas hais rau nej os, Nyab Laj tua ib rab tuaj kaum ncaj, ob rab tuaj kaum ncaj, peb rab tuaj kaum ncaj ces txij li 10 rab ncaj ces lawv suav ib ob peb ib rab tua 15 lub ces koj nyob saum khaib los tua, koj khiav los tua, Nyab Laj tua Amelikas Nyab Laj qab teb tua coob coob txwm Amelikas tsis kho tau Nyab Laj tua ntawd na ces thaum lawv tua ntau rab phom tuaj ces koj yeej tuag tas li na, koj tsis ciaj na, koj nyob saum khaib ces tua ntau dhau na, 120, 130 tua ntau, tua ntau ces tsuas cuj luaj lawg los saum ntuj rau koj xwb, koj tsis tuag xwb las koj ciaj qhov twg mas Nyab Laj caiv thiab tham kev cai Nyab Laj mas tshuav ntau yam na, kuv tseem tshuav ntau yam yuav tham tab sis kuv tham tsis tas, kuv tsuas tham me rau cov niam kwv tij neej tsa hais tias ua neeg nyob no txawj noj mov txawj haus dej na, koj tua tom ntej tuaj koj tsis yeej na, tsov rog koj tua cov niag xa mov thiab tua cov niag xa roj no tua tas ces cov tom hauv ntej coob npaum li cas los tsis tau mov noj tsis tau dej haus ces lawv swb koj xwb, ua tsov rog mas siv hlwb na, tsis yog tias koj tsis siv koj lub hlwb, koj quav kawm hnub no xwb koj tsis tau paub tua neeg kom li cas neeg thiaj tuag na, es yuav tua li cas koj thiaj yeej koj twb tsis paub na. Nyob li tam sim no lawv swb tua, kuv ntsia lawv swb tua lawv tseem ruam heev na. Nyab Laj thiab Lav Xias thiab Xu Viaj no mas koj tua tom ntej lawv tsis ntshai koj na, lawv ntshai tua tom qab, tua cov niag no xa roj xa mov tas tas ces cov niag coob coob tod ib tsam khiav khiav ces roj tas ces nres thiab tshaib plab ces cav tsis dawb xwb na, mas swb ntaus swb tua mas siv hlwb os. Kev cai Nyab Laj no mas Nyab Laj muaj ib tug neeg tuaj mus Looj Ceeb mas tus neeg nqa pheem thib nqa, ub nqa no mas nws nyas tuaj ze ze koj mas nws tsis tua koj na, tus no mas nws pom koj nyob qhov twg ces lais ngas pheem thib rov qab tom hauv paus lov npoos phom loj tua koj nyob qab roob los mas phom, nyob qhov roob los mas phom, muaj tus niag no lawv koj qab na, Nyab Laj muaj tus tub sab ib tug xwb os. Pom koj los yeej tsis tua li na, tus no kuv hais nej na. Mas kuv tseem tshuav ntau yam yuav tham tab sis yog kuv tuaj teb ces kuv tsuas tham no, kuv mam tham dua rau nej sawv daws mloog. Kev sib ntaus sib tua no mas yuav tau kawm tiag tiag na, koj tsis kawm, khaib npus nploos no lawv ua qhov Nyab Laj pheej yws tsis tau mas lawv lub ua daj li ob daj txhais mas lawv khawb kiag txij taub hau hauv na ces sov xov pos sab nrad sov pos sab pem ni, dhia tuaj kawm xov pos no tuaj ces nws los dhia tsis dhau. Qhov nws khawb ntawd ces nws poob mus xyoob qees tshab nws tuag ces nws ua tau quav tsis ob thaum koj no ces nws kawg swb hlis xwb ces kuv lus tham no rau nej sawv daws mloog, thaum kuv muaj sij hawm kuv mam tham rau qhov ces kuv tuaj tom teb ces kuv tsis muaj sij hawm tham, kuv tham li no xwb os. Ok, kuv noog koj ob peb lus lus, teb ob peb lus lus xwb koj txhob xav li cas. Koj tham txug Phu Pham Thib, Phu Pham Thib, Nyab Laj tuaj txeeb lawm yog xyoo twg? Thaum peb tua Nyab Laj heev no 1968 os. Nyab Laj txeeb tau yog thaum twg? Nyab Laj tau thaum nim no Peb 68 peb tua tsis yeej peb khiav los ces Nyab Laj cia laij ne. Thaum ntawd mas mej tseem nyob sau ne puas yog mas? Peb tseem nyob sau tab sis mas thaum nyob sau ces Nyab Laj tuaj ntaus tawg ces tom zaum thib ob peb mus ntaus ces peb ntaus tsis laib ces peb tawg zaum thib ob ces peb suv Thaib Nyab Laj nyob luag os ces peb mus tsis tau sab pem ces peb los nyob Naj Qha ces peb rov qab los mus kawm thab teb lawm. Qhov ntawd tias xyoo 1968 los? 68 yog peb ntaus Pham Tiv 68. Tab sis Nyab Laj tuaj txeeb tau mej kag yog 68 hab los? Nws txeeb tau Pham Tiv no mas xyoo nws laib kiag Pham Tiv, peb mus tsis tau ces 68 kiag no. Ces Nyab Laj ntaus ob zaug peb swb Pham Tiv ob zaug. Es lub Pham Tiv ntawd mas kuv twb mus txug lawm es roob zeb roob tsuas ntseg quas loo tu, tu nrho rau puag hauv u xwb. Lub nruab nrab lub tim pob tsuas, peb lub no pob zeb khawb tau qhov tob na. Es mej Nyab Laj tuaj nce mej, mej cov nyob sau ne mej ua caag mej ho tsis dlim los yog mej ua caag no mas? Nyab Laj tawv tawv na, ces nkag qhov zeb ces nws tuaj nyob tej kis zeb cuam lub tej koj ces nws tsis tuag nws tsis tawm ces koj swb nws xwb os, koj tau qhov tob ces koj ua tiag ces koj tuag tas xwb os, Nyab Laj tawv ne. Qhov kuv hais tias Nyab Laj tawv tawv es mej nyob sau lawm es Nyab Laj tuaj nce tau mej lawm na es mej tsiv ua li caag lawm rau qhov sab twg los yog sab dai hlua es mej nqes hlua xwb na puas yog? Los tuag 200 leej, ntawm qhov niag Nyab Laj nce tuaj ces nyab nyob tas ne, nqis los peb tuag 200 leej nkaus, tsis tuag tsawg. Ces peb thim Pham Tiv tag ces peb, kuv mas tshuav tau ntau yam na, tab sis tseem yuav tham txog qhov tua Looj Ceeb, tua Thoob Pha Him, tua Txeev Khuam, los mus rau Npum Loom, los mus tom Phuv Noom, cov thab ham Suav tuaj tua tom Phuv Noom, kuv tua cov thab ham Suav tuag coob heev na, tua peb tua 100 leej nkaus, ces tua mob 500 tawm leej cov thab ham Suav. Tab sis lawv cov no mas lawv tuaj lawv liab qab xwb os, lawv tsis hnav tsis tsho, ev ib hnab nplaum ces nqa ib rab chais los xyov rab riam xwb na, ev ib hnab nplaum ces liab qab xwb na, nws tuaj mas sab tes laug no khiv rab khaub hlab liab mas nws tuaj mas muaj meej muaj luag tej nws muab yaws tas lawm. Nyab Laj txais nyoob hoom mas no qhia nej os, thaum lub nyoob hoom yuj Nyab Laj tsis txais na, Nyab Laj tos thaum lub nyoob hoom zaub kiag lub npoo yuav luag plam quaj ib zag ib zag ces Nyab Laj mas muab rab kov ces xya ntswj ncaj ncaj lub mas pheej tua ib zag xwb tej 28 poob kiag no na. Cov tuag keej os mas tshuav ntau ntau yam peb tseem tuaj kawm Thaib teb, xyoo 70 kawm tas mus tua lawv tua tas, xyoo 72 tuaj kawm, thaum 72 los mas kuv tau hnub pub ob lawm. Mas kuv ua rog loj na, cov Hmoob Vwj thoob plaws Meskas teb no ces yog paub txog kev maim Nyab Laj, kev cai Nyab Laj ces yeej tsis muaj neeg paub na, peb cov phab nrog kuv no tuag tas os. Ces tam sim no yog yuav tham no ces yuav yog kuv muaj sij hawm kuv mam piav zuj zus rau qhov ntau dhau ua rog ntev dhau lawm. Peb nyob Nas Qha tua, nyab tuaj Nas Qha, kuv tuaj nyab tua, kuv tua nyab tua 30 leej los na. Ces nyab ntse nruab hnub peb tsis nco qab cawv faj ces nyab laj cwv tau kiag tib rab 106 rau pem ces nyab ti nkaus lawm kuv ces wb tua tua 30 leej, kuv niag txiv txiv wb tua tua 30 leej ces cov niag tawv tuag tas ces khib yab khiav rov qab ne mas na. Peb rov qab yeej Nas Qha ces ib co niag khiav mus nkag lub qhov thaum dej Nas Qha lawm ces peb kom wb mus tshum, kuv tias nws twb ntshai tuag nws twb khiav tod los txhob mus tshum. Ces peb ho los tua tom no, cov thab ham Suav tua peb tom no, thab ham Suav mas liab qab xwb los. Ces kuv mus nram Paj Ntxawg, kuv mam qhav Koos Laib, Paj Ntxawg Lauj, koj puas paub? Tsis paub li, kuv tseem yau, kuv tsis paub. Lub sij hawm ntawd kuv twb tsis tau yug, lub sij hawm ntawd kuv twb tsis tau yug, 67 68 na. Kuv mas yog tham txog phom Nyab Laj kuv yeej paub tas, phom Amelikas kuv paub tas. Ua li ho mas ua tsaug. Kuv tseem tab tom no ces kuv tseem xav tom ntej tom qab ces tham tsis tau zoo ces muaj sij hawm kuv mam hu rau koj tham. Thaum kuv nyob hauv tsev yim yim ne kuv mam pab tes tham ib qho zoo zoo tuaj rau niam txiv kwv tij neej tsa. Kuv cov ua rog no mas yus tus twg ntse tus yeej xwb no, koj siv hlwb os, koj siv hlwb koj tsis ntseeg, koj khav tawv tawv ces koj tuag xwb na, rau qhov tias nyob tuaj cov thab ham Nyab Laj no mas lawv kawm nyob Has Noij mas lawv kawm cov tua neeg na, ces lawv kawm tua phom loj ncaj heev na cov no mas. Peb mus tua kom cov thab ham Suav tua peb tua ib hmos tua 100 leej, rau mob 500 tawm leej ces sawv ntxov ces npaj qha wb mus kib mov noj ces nyab tua phom loj tuaj wb tab tom kib mov tshaib plab ne, 8 moos tawm sawv ntxov ne ces kuv tua xwb ces kuv npaj qha wb khiav ne, kom kuv khiav lawm npaj qha tsis khiav ces mus txwv ib xav tib tes, nej los kaub ces npaj qha pawv tsis pom ib daim nqaij li. Es neb ob leeg tua xwb tsis muaj lwm tus li na? Wb los tshaib plab wb los kib mov ne, lawv tua phom loj tuaj kuv kom yawg nkaum yawg tsis nkaum ne. Es mej kib mov twb yog kib sau khaib xwb ne puas yog mas? Kib sau khaib xwb, tsis tua ib hmos ces neeg los tuag coob os. pab nplaum los tsw ces tshuav ntuav tshaib plab tsis muaj mov noj ces wb mus kib mov noj na. Peb tua mas yog tham zuj zus tuaj mas heev na, peb tua Meskas los tua, peb tua Puas Mloom los mus rau Pham Phub Fais li lwm tua tod, peb tua los mus rau Thoob Hais Heem Huab Phoos Xa Vam, kuv los nyob tau ib xyoo Huab Phoos Xa Vam. Peb ntaus yeej tag nrho lawm na, ces peb nyob, kuv nyob tau ib xyoo ces peb mus ua phaib hauv Puas Xyoob, peb hauv Puas Xyoob noj, peb tsib leeg ntaus phaib noj daws ces Nyab Laj nyob tom Phom Mis Xis Xab Nab tua pob pham xyov rau tej teb teb ntaub plaws ya plaws, lawv plaub leeg tuag tag nrho, kuv raug thiab tab sis kuv tsis tuag. Koom Nram Npis Seej tias cov niag npab lab tsis tuag, tab sis kuv muaj hmoo. Ua li hov ua tsaug koj lub sij hawm yog li. Ces kuv tsuas tham li no xwb, tsis tau tas, tshuav ntau ntau na. Ua li hov mas, lwm zag koj mam hu dlua tuaj. Rau qhov no mas kuv nyob tom tsheb ces siab ces thiaj hais lus tom ntej tom qab lawm, nej niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau Nplog teb, Nyab Laj teb, Fab Kis teb, Amelikas teb, nej yeej paub kuv zoo lawm. Kuv yog Kaus Nas Txooj Kuam nyob nram Vas Moj tus tub, lawv Npaj Lab tus tua Txawj Toog ces nej cov 70 xyoo yeej poob txhub ntiaj teb nej yeej paub kuv na, tab sis ib txhia tsis tau pom kuv. Kuv nug koj ib lus, koj tas tua Txawj Toog na, yog Txawj Toog yog ua li cas koj ho tua hab? Peb tuaj nyob Looj Ceeb ces thaum no kuv txiv Kooj Txoos tau kos los nes los ho Txawj Toog sab Kaus Mas Das ho Kaus Nas Txooj Neeb kos los nes na ces no Txawj Toog thiab Kaus Nas Txooj Neeb los foob rau Thaj Nas Pua Nruab Pov hais tias Txooj Kuam Nyab Laj tias xeeb xeem nyas los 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 na ces Nyab Laj nkag los ces Txooj Kuam tsis tua li. Lawv tsis txaus siab los rau tim Txooj Kuam, peb khiav mus phaj hab ces Nas Pua thov rov qab los ces thaum no Nas Pua tsis yuav Txawj Toog thiab ntawd lawm ces Txawj Toog yuav poob lub sab Kaus Mas Das, Txawj Toog npau siab ces tua Txooj Kuam xwb ne. Yog tua Txooj Kuam tuag ces kuv thiaj muab yog tua tuag ne. Tua yog tua, lawv yim leej tua kuv ib leeg os. Tab sis lawv tua tsis tau kuv rau qhov ces yuav tua thawj phom ces chaw qhov tso los tsis rau, phom thib ob ces tes kuv plab no tab sis raug kuv niag xav xeev 16 lawm ces kuv thiaj tsis tua ne, txhob li raug 16 ces kuv tua. Twb tua xwb ho muab rab phom twb kiag hauv siab tua xwb na. Ua es ze npaum ntawd cas puab ho loos tsis laib koj mas thaum koj dlha, koj dlha li cas puab ho tua tsis tau koj mas? Yeej sib tua kom tuag no na, rau qhov tua Txooj Kuam yog kuv txiv os ces lawv tua ces kuv yeej tua kom kuv tuag kiag no thiab tab sis tua tua ua tsis tuag xwb os. Es puab twb yim leej dlha, txuas txi koj tua ib ob phom ib ob tug xwb ces puab tua laib koj os, cas puab ho tua tsis laib koj mas? Rau qhov nram Kaus Nas Mos Xwm qab tsag mas av du du ne, lawv nkaum nrad ces los ces lawv tua xwb ne, ntshai li tsis kam los ne. Kuv yeej tsis tua tab sis kuv mam hais koj na, kuv ua neeg nyob lub ntiaj teb no mas kuv tham tsa tes taug lub ntuj hais tias, nim no hais rau koj, tej zaum koj yog kwv los yog tub lawm na, koj yug xyoo ntawd xwb ces koj yog lwm tub lawm. Kuv tus tub hlob yug xyoo 82 no ces tej zaum neb yog tim qhab laj lawm na, cov no mas nej tsis tau paub kev sib ntaus sib tua thiab, nej tsis paub hais tias ua li cas na. Nyab Laj no mas nws yog ib yog, koj tsis muaj experience Nyab Laj sib tua mas koj tua tsis Nyab Laj os, Nyab Laj mas muab ntau ntau yam phau pha no, koj mus kwv dej lawv zov hav dej lawv muab koj ncaws ntaus hauv sab lawv twb tuaj zov ua ntej thiab, koj yuav tsum tua thaib no tas koj hnov khawb khawb ces koj tseem poj na npoos txhub nws qhov taub ib tsam tag hmo nws mam khawb tawm los thiab os. Nyab Laj muaj ntau yam lawm. Ua muab tua tau Nyab Laj txhub hauv qhov Nyab Laj tseem khawb tau tawm na. Thaum koj mus nce thaib ces nyooj tes nws yim tua npoos txhub ces nws tawm tsis tau na, ib tsam tag hmo nws mam khawb tawm os. Muaj ntau ntau yam pab meem Nyab Laj mas Nyab Laj ntse kawg, kuv mus kawm ib lub qhov taub khawb Nyab Laj lub qhov taub mas Nyab Laj khawb nej ua npau rau mas koj tho ib qhov tom ib sab nkag mus rau txim, tseev koj pov nplaum tseev koj tua yeej tsis raug tus neeg hauv li na, Nyab Laj lub qhov taub no. Peb khawb qhov taub maim lub tej, peb khawb qhov taub tsuas tua txhob tau yus, thiab peb ua qhov taub rau zoo mas yog koj tua rau tej nrog sib tua no xwb mas koj muaj tswv yim ces koj yeej xwb os. Peb tua puv pam xais Nyab Laj pab tom kev tua plab xwb. Lawv hais kuv tias tua plab, lawv tsis mus rau thab ham kuv tias lawv kom kuv ua ntej, kuv tus txawj tham kuv ua ntej, kuv tias kuv ua ntej tab sis nej mloog kuv hais lawm. Ces kuv mas kuv muaj tswv yim os, kuv ua ntej mas kuv nqa ib leeg ob lub mus txwv npas rau kas, nees nkaum leej nqa 40 lub mus txwv npas rau kas ces kuv ua ntej ces kuv khuam phom xwb na, kuv twb tsis muab phom taw rau ntag. Kuv saib zoj qhov twg nws nyob ces kuv tsis mus na, koj npas rau kas nploog kuv tuag tas, txog tod saib tod kwv nyob tod nploog tuag tas, nce lawv puv pam xais ne. Neeg mas koj siab hlwb na, thaum luag tua koj plab xwb mas koj paub tias nws nyob tod mas koj txhob mus na, muab npas rau kas nploog kuv luag tua rau na, koj paub los? Koj mus ces nws kuj tua yus plab yog. Mas tau siab hlwb ua tsis tau siab hlwb os. Li lwm mas li lwm tua mas kuv tub sab os. Koj mus nrog cov kaus luam ne tham saib lawv tham puas tau tias Lim tua li cas kom lawv piav, lawv piav tsis tau na. Cov no nyob tom qab xwb na, lawv tsis nrog peb sib nrog nyab los sib lias na, paub kom. Peb yog cov thaj, lawv yog nai ne, lawv nthe peb ces peb ua, ces lawv kom peb ua xwb. Nws yog hlob Pov los yeej nquag tag kev thiab, tsis yog tsis nquag. Kuv es 8 moos kuv mam sawv na, yog hlob Pov 5 moos twb sawv na yawg. Twb sawv nkaus mus tas 6 moos 5 moos 30 twb ya nyob hoom koj twb tsis ntsib nws, Vaj Pov ua heev mus no thiab, tab sis mas tseem ceeb tsis muaj cov ntse nrog Vaj Pov sab laj thiab no na, ib tug nyuam puav xwb ruam ruam thiab xwb no na. Ua dab tsi mas koj muaj cov neeg sab laj rau koj, ho kwv tij neej tsa niam no thoob plaws lub ntiaj teb no los koj tsis muaj cov no xiam miab nrog koj sab laj ces koj ua dab tsi swb tas. Cov no yog cov ntse ne, ces qhov yuav phem lawv twb paub ne. Ua li koom Nais Ntsuab Vaj hais, koj tsis paub tias tsaus ntuj nyab laj tua phom loj tuaj, khawb qhov taub, khawb qhov taub tsam tua phom loj tuaj nkaum qhov twg na no. Koom Nais Ntsuab Vaj, koom Nais Tub Looj, koom Nais Ntxoov Tswb, koom Nais Suav Yaj, koom Nais Tub Looj, koom Nais Ntsuab Vaj, koom Nais Ham Choj, rau koom Nais Nom Tsa, koom Vaj Foom, koom Vaj Yig, cov no, Vaj Thaiv, Vaj Kos, cov no, Nyiaj Lwm cov no kuv nrog tas, twg ntse npaum cas kuv paub. Lawv yog kuv cov nais na. Ua li mas. Es kuv lam tham no rau koj xwb, tej me tub me nyuam tua tsis tau tas kuv tham no lawv yeej paub los, lawv yeej paub kuv lawm tab sis koj hluas koj tsis paub xwb. Yog mas. Li ntawd ua tsaug koj lub sij hawm. Kuv muaj sij hawm kuv mam rov qab hu rau koj, wb mam tham rau thiaj paub, rau qhov tias tham no ces tham ceev ces tham tom ntej tom qab na. Ua li hov mas. Li no xwb os, mas zoo siab rau nej sawv daws tau hnov lawm no los ua neej nyob no txhob mus tawm tsam sib cav sib ceg na, rau qhov hais tias sawv daws tsum sib hlub. Kuv hais rau nej tias yog yuav kom ua li yus lub siab xav yus yuav tsum tau mus ua na, luag ua luag ua lwm yam peb mus thuam luag, qhov no ces yus ruam tshaj luag na. Kuv hais no rau nej tias tseg txoj kev tsis tawm tsam sib cav sib ceg rau qhov ua hauj lwm kam teb kam chaw no, yog yus ntse npaum yus kuj mus ua mus thuam luag dab tsi, ruam tshaj lawv na. Quav tswv tog twg twb tsis paub txhob mus thuam lawv. Lawv ua li cas yog yuav ua kom zoo li lub siab ces yuav tau mus ua. Lawv ua lwm yam koj cem no ces yus tus ruam tshaj lawv lawm. Kuv tsuas hais no rau nej xwb, qhov twg yog los yuav tsis yog los tsum nej nyob qab nyob zoo ntsib nej li no xwb. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsaa suav dlawg, mej leej twg tseem tsis tau muaj koom haum tuav pov hwm na, ncu qaab quas ntsoov hu moog rua Ntxhais Thoj. Ntxhais Thoj yog ib tug life agent es kws nwg twb tau muag pab kam phais nyob rua lub company hu Western Sovereign Life tau tshaaj li 20 tawm lub xyoo lawm. Nwg yog ib tug ntxhais kws tsis muab hlub hab has lug zoo hab nwg yuav paab mej txhua lub sij hawm thaum kws mej muaj teeb meem. Yog li ntawd, leej twg tsis tau muaj koom haum tuav pov hwm, ncu qaab quas ntsoov hu moog rua Ntxhais Thoj na. Ntxhais Thoj yog ib tug kws nwg tsis muab hlub, nwg kuj thaam lug luag quas ntxhi. Nwg kuj muaj license thoob plawg teb chaws Amelikas cov lav kws muaj Moob nyob hab. Txhob ntau sab dleb hu moog rua nwg, nwg muaj cov policy xws le kws whole life, term life hab universal life. Cov kws muaj paaj tsis muaj paaj, tsis taag le hov nwg kuj muaj ib tug whole life them 20 xyoo xwb yuav kaav moog txug 100 xyoo. Yog le ntawd mej leej twg tsis tau muaj koom haum tuav pov hwm, ncu qaab quas ntsoov hu moog rua Ntxhais Thoj. Nwg tug xuv tooj yog 209 483 6152, 209 483 6152.